Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, na mangaramoti ngolunami sahat tu tingki on. Tuhan, tangihononnami ma hataM na badia i. Asi ma rohaM di hami, ungkap ma rohanami di bagasan TondiM Tondi Parbadia. Asa tangkas hutangihon hami, jala tangkas huantusi hami hataM na badia i. Amen. Horas ma di hita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, turpuk jamita di hita sadari on, Minggu na pasampuluhon dung Trinitatis, i ma na tarsurat di buku Parpsalmen bindu 103, mamungka sian ayat 15 sahat tu ayat 18. Tapaihutihut ma di rohanta, hujaha ma di hita. Songon duhutduhut do ariari ni jolma na gale i, marbunga ibana songon bunga di ladang. Ai dibolus alogo ibana, jadi ndang disi be, jala ndang tartanda be ingananna i. Alai anggo asi ni roha ni Jahowa, sian salelenglelengna do ro di salelenglelengna di angka na mangkabiari Ibana, jala hatigoranna marnini marnono. Di angka na mangaradoti padan na binahenna i, dohot patupahon angka patikna i. I ma sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, mansai uli jala bagas situtu do lapatan ni lirik ni ende na marjudul Bunga Pansur. Didok, adong sada bunga na uli, bunga na mansai denggan, jala khusus na uli rupana. Mangerbang berengon, ida ma bunga pansur i. Rupana mansai uli, manogotna i mangerbang do i, uli do idaon. Dung nangkok mata ni ari i, gabe malos do bunga i. Dung lam robot ma ari, laos madekdek bunga i tu tano i. Songon i ma nang jolma i. Molo jumpang tingkina, tu tano ujungna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, laos i do na naeng ondolhonon ni turpuk jamita sadari on tu hita. Marujung do muse ngolu ni jolma i, jala salpu do sude. Salpu do angka tingki, parngoluonta on pe salpu do. Holan sada do na hot jala manongtong. Laos i do na niondolhon ni turpuk jamita sadari on dohot topik ni minggunta na mandok, asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng ni lelengna. Muba jala salpu pe angka na di hasiangan on, alai holong ni Debata ndang muba jala ndang olo salpu. Antong, gomos ma tatiop songon na niondolhon ni topik ni minggunta on. Asi ni roha ni Jahowa hot ro di saleleng ni lelengna. Ala ni i, unang be sai lohot rohanta di portibi na olo salpu on. Taingot ma, na parjolo, parsatongkinan do ngolu ni jolma. Boi taida songon na tarsurat di ayat 15 sahat tu ayat 16 i. Tangkas do digombarhon parngoluon ni jolma i di turpuk on, na songon duhutduhut. Mangerbang manogot, alai malos dung botarina. On do persoalan na jotjot masa di ngolunta. Sai tarimpu do di portibi on hita torus. Jotjot tapangasahon gogo dohot na adong di hita. Ndang adong di bagasan ngolu ni jolma na hot jala na manongtong. Ala ni i, huria na hinaholongan ni Tuhanta, mansai ringkot asa marsigantung tu holong ni Debata hita. Las ni roha disi hot ro di saleleng ni lelengna. Tajangkon ma denggan basa dohot holong ni roha ni Debata na patoguhon rohanta, asa sai tu Ibana hita marpanghirimon. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na paduahon ma siparsiajaranta sian turpuk on, diondolhon do tu hita marhite ayat 18 i. Mangolu hombar tu lomo ni rohana. Tangkas do tu ise hasahatan ni holong ni Tuhan na manongtong i. I ma, tajaha ma sahali nai ayat 18 i. Di angka na mangaradoti padan binahenna i, dohot patupahon angka patikna i. Jadi, hasahatan ni holong ni roha ni Tuhan i, i ma di angka na mangaradoti padan binahenna i, dohot patupahon angka patikna i. Lapatanna, na tarjou do hita asa marhaporseaon jala marpos ni roha holan tu Debata saleleng di ngolunta. Manongtong do asi ni roha ni Debata, jala tarespon ma i marhite hasatiaon na manongtong tu Ibana. Lam di bagasan biar mangolunta on, biar mangulahon dosa dohot na jat. Sabalikna, mangolu ma hita marhite na mamarangehon patik dohot hatana. Bagabaga ni Debata na manongtong i, i ma tabahen gabe ojahan ni ngolunta. Bagabaga hangoluan jala na manongtong. Asa boha, unang luangan hita di hangoluan na so ra suda i, i ma surgo hasonangan i. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, taingot ma, parsatongkinan do ngolunta on. Ndang adong na manongtong di tano on, asa di sude angka na tabolus di ngolunta, ingkon sangap ma i di goar ni Tuhanta i. Bogas ni pat ni Tuhan i ma na sai tapaihutihut di pardalanan ni ngolunta. Songon sada barita na masa on. Di sada tingki mardalani do sahalak natuatua rap dohot ianakkonna tu topi pantai. Las situtu rohanasida marnida haulion ni pantai i. Alai tompu ma didok anakna i, "Bapa, Bapa, bereng ma bogas ni patta on, mansai tangkas boi idaon. Alai holan ro aek laut i, pintor mago ma bogas ni pat i." Gabe sai songon na murhing ma ianakkonna i jala marsak. Alai nanget ma dialusi bapana i. I do anaha. Tarsongon i ma ngolunta on, tarsongon bogas ni pat na taida nangkin di pasir on. Alai holan mamolus alogo dohot aek, pintor mago do, ndang haidaan be. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, na boi do marragam angka na taadopi di ngolunta. Marganti sorin, marsak, las ni roha, sahit, sitaonon, parungkilon, dohot lan angka na asing. Sudena i taingot ma, ndang adong na hot. Jala sude na tajalo, na tadai, na tahangoluhon di hasiangan on, ndang adong na hot. Sude do mamolus, sude do salpu, satongkin do tarsongon bogas ni pati. Ala ni i, asa marlapatan ngolunta on, unang marisuang, tapasahat ma tu Tuhan i. Ai Ibana do marhite holong ni rohana dohot asi ni rohana na hot jala manongtong. Antong, sai lohot ma rohanta tu holong ni roha ni Tuhanta i dohot asi ni roha ni Tuhanta i na manongtong i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Debata Jahowa Amanami, naung patolhashon hataM na badia i tu tongatonganami. Urupi jala pargogoi ma hami Tuhan, asa margogo hami mangulahon na hombar tu hataMi saleleng di pardalanan ni ngolunami di hasiangan on. Amen.